Jotono phuaing kaham tei lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini hinkhe ang biyang thangnai, ang jugaljak khe norok nukna ano. Ang tini Udaipur thangnai, ang Sunday o thwi porikha khaimani, bo report manai ta tini manai sajak khe ba call khaijak hwnkhe ba tak jugalwi thakanai tongo. Bohok rok sawi ang jephuru no rogi wng tongo bohok samani ta, hwnkhe boni bagwi rogi naijakmani thwi porikha swkangma khaijak hwnkhe bithi to kwbangma mai phaijak no, bithi aphuru omo thwi porikha khaiphuru bithi rok tabuk naijagwi nai phaijak ta, hwnkhe ta thwi porikha no phunugwi ma phai phisinai ta. Khe nai tongdi ani vlog je paiya sak, hwnkhe ani vlog kwtal kho, je kwtal nuk tongnai rok khe subscribe khai rwbaijadi ani kwtal vlog no, hwnkhe je paiya sak nai tongdi ani vlog no. Sati rok twlang box phai phai nai khe ang satung tung ha bwle. Ma hale satung tung ha. Tak hwnkhe nokni lama kwsla ha. Thasnai dipor pungsna tak satung tungo. Thasnai tabuk hwnkhe lama o. Nok nongkhor doro tabuk. Chini nok lama kheto twi se ma thango hwnkhe bai. Kheto par se chini nok hwnkhe ba. Laising se ma hin hwnkhe watwi somoi rogo hwnkhe waisa ta o jaga o. Watwi kwbangma phai si. Omo pura se lai loi se pai ho. Ban bidda, ban bidda tong de bo aswk jora si pwngjak hwnkhe ba. Omo si lama se thangma, thanglai maliya dogan digi rok khe si. Hai nogo se ma tong tong lai su. Salsa de tang aphuru watwi phai ha, salsa ya salnwi se pai ha. Aphuru watwi bangmani omo pura loi pel ha. Oro lama o gari kainai, gari sok phaijak. Aming sing thangsinai hi athrobwla, athrobwla sing thangsinai hi phaijak. Lama kainwi ta kaisa hinkhe bagma twi thang manai, kaisa hinkhe bole athrobwla twi thangjanai khe athrobwla sing thangsinai hi ang lama phaijak. Kwchangmani pal lwngkador khe kwchang jagama se paikha ang. Moja rok thuisa si si hanjak liyo kwchangmani. Torma khe kwchang jasa nogo si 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 phai tong khe ba. Tabuk Udaipur sok phailaha doctor naijakma jaga o. Gari rok lai tongo. Aswk khe borok banglangmani gari jam wngmani oro jaga o pol tongya de ba bridge oro jaga ni twima o oro jaga o si baisa lama swnai tongo ta phisilwi tongo hinkhe bahai no gari jam wngmani aswk kwbang aswk kwbang gari bahai no mani okolwi se pai. Tak hinkhe ang ani phaimani ang loge loge vlog chak manliya, tamoni hinmale ang pailaiya ma, derbo kosto balangkha lengjak ta hinkhe haini bagwi vlog chak manliya hinkhe ang twmani bagwi thang hinkhe ani kagos ni bagwi manna thango, ulo ta report no nabani bagwi ma thangmani ang. Le bithi rok songkhlaijak mano. Nai ani bithi baksa to sinai, o bithi nukha hwnkhe no hai de. O bithi nukha hwnkhe baksa sinai, baksa to siya pho khanai. Bithi rok mano, ani bithi bangmani si. O kota sa si bithi bangmani. Aswk kwbang se chai ma tong su. Mo chawi si hai ma tong su, aswk khe kosto. Kaisa kaisa hai pata kaisa pata kaisa se ma cha su. Gastric rok ni borok hwnkhe, borok to naidi hi. Ani bokhlo hai rok khe twma rok bo wngkha, sido piles maliya twma rok rohorjak ha. Bai se pung tong sio hinkhe aswk kwbang bithi masa okhlai akhlai rok chabai se wngkha kosto wngmani. Boni bagwi ma thangla jao ta Udaipur o kosto khe. Hinkhe ani tini ni vlog hinkhe aswk wngsinai, jotono bye bye tei good night.